tutti a nanna è tardi e rosi continua a sbadigliare lillo invece vuole ancora giocare rosi si lava i denti con lo spazzolino lillo invece fa un ultimo spuntino a nanna dice rosi assonnata no sono un feroce pirata rosi corre a fare la pipì sul vasino lillo invece gioca ancora un pochino lillo canta squarciagola rosi invece legge una storia sotto le lenzuola ma poi come per magia lillo decide di fare la nanna buonanotte amica mia fine